Nah, cak ini caronyo, Pa. Pertamo, kito keluarke isinyo. Nah, terus tu, kito taruh isi balon ini ke ujung pipet ini. Cak ini be tinggal kito kumpuli. Nah. Terus tu tiup, eh. Bener, kau jingok, eh. Wah, kami nak nyoba. Ayolah, ambek lah. Nah, sisonyo buat Aupa be. Makasih, Pa, eh, lah bantu Yak meresin kamar. Ya, makasih, eh. Hai, agek aku nak ngajak Aura main ini. Pa, itu apo dio aku pegang? Is, itu balon tiup mainan betino. Di, ini bukan punyo aku. Ini punyo adek aku. Tadi dio nitip samo aku minta belike. Oh iyolah. Pe, kito berenang, Pe. Emang banyu lagi pasang sekarang, eh? Iyo, lemak kito berenang. Ya sudah, payoklah. Gaskan.